'S e Gym Nippers Diciadain le Màrtainn Mac an t-Saoir an leabhar a th' agam an t-seachdain-sa. Chaidh an leabhar seo a sgrìobhadh ann an 2004, agus eadar a h-uile rud ficseanach a tha a' tachairt anns an sgeulachd, tha an t-ùghdar cuideachd a' dèanamh iomradh air rudan a bha a' tachairt anns na naidheachdan air a' bhliadhna sin. Tha dithis aig cridhe an sgeulachd seo, dithis a tha a' coinneachadh ann an Dùn Èideann, DJ agus Caroline, agus 's e as adhbhar a tha iad a' cur eòlas air a chèile gu bheil a' chlann aca a' dol gu Gym Nippers a h-uile Diciadain. Tha an tiotal a' dèanamh ciall a-nis, nach eil? Chan eil iad uabhasach coltach ri chèile, ge-tà. Tha Gàidhlig aig an dithis aca, sin an rud a tha gan ceangal. Ach tha diofar mòr eatarra a thaobh clas agus an dòigh-beatha a th' aca. Ach tha co-fhaireachdainn eatarra, agus tha an càirdeas a' fàs eatarra. Agus tha sinn a' faighinn a-mach beagan mu na bheatha aca, mu na tha a' tachairt aig an taigh dhan dithis aca leis na teaghlaichean aca. Agus na trioblaidean a th' aig DJ, eachdraidh a theaghlaich gu sònraichte air ais ann an Uibhist. Rud a tha Màrtainn Mac an t-Saoir a' dèanamh uabhasach math, tha e math air còmhraidhean a riochdachadh, gu h-àraid far a bheil daoine a' tionndadh eadar Gàidhlig agus Beurla, mar a bhiodh a' tachairt nan robh thu nad shuidhe ann an cafaidh ann an Dùn Èideann. Agus tha rudeigin uabhasach tlachdmhor mu na còmhraidhean a tha e a' cruthachadh eadar DJ agus Caroline. Agus chì sinn anns a' chriomag a th' agam rudeigin eile a tha Màrtainn Mac an t-Saoir a' dèanamh uabhasach math, agus 's e sin a bhith a' peantadh dealbh dhuinn, a' riochdachadh sealladh gu math mionaideach, a h-uile rud mu dheidhinn dè seòrsa coltas a tha air daoine agus rudan timcheall air. Seo e, seo far a bheil DJ agus Caroline, chan eil iad ann an Dùn Èideann anns a' chriomag a tha seo, ach ann an Uibhist. Chuir DJ an rèidio air nuair a bha iad a' dol tarsainn na Foghla a Tuath. Jazz saor gun fhonn a dh'ionnsaigh orra. Dh'iarr Caroline air Radio nan Gàidheal a lorg. Bha nighean òg le guth brèagha a' gabhail Gur muladach a thàinig air farpais Seinn Seo an Steòrnabhaigh. Shuidh iad balbh ann an car park Chreag Ghoraidh gus an do chuir i crìoch air a sgeul bhrònaich. "Wow," arsa Caroline, "sin a-nis ceòl dhut." "An e sin," dh'fhaighnich DJ, "cultar?" Bha bòrd air a chur air dòigh dhaibh anns a' chonservatory ùr aig aghaidh an taigh-òsta, agus gun ann ach dà bhòrd eile aig an robh daoine a' gabhail cupa cofaidh. Thàinig gille òg mu 18 bliadhna ann an lèine ghil le gruag uabhasach ruadh is aodann làn bhreacan sìnean. Thug e clàr-bìdh an urra dhaibh. Bha e cho glan a' coimhead, dìreach mar gun robh a mhàthair air a sgùradh le Brillo mus do chuir i a-mach a dh'obair e. Agus is toil leam sin, is toil leam an dòigh a tha Màrtainn a' mìneachadh gu math mionaideach dè tha a' tachairt anns an sealladh a tha seo. Uill, chan eil mi a' dol a mhilleadh na sgeulachd le bhith ag ràdh cus mu dheidhinn dè tha a' tachairt eadar DJ agus Caroline, dè an slighe a tha an dàimh eatarra a' dol. Ma tha sibh air seo a leughadh, chuirinn fàilte air ur beachdan, agus bidh mise air ais an ath-sheachdain le leabhar eile.